Contra todo pronóstico, el lunes no acababa de arrancar. Y para cuando lo hizo ya era demasiado tarde. El martes campaba a sus anchas por todos los rincones de la casa. Y yo, con mirada de miércoles, decidí ignorarlo. Debía escoger un lugar para instalarme, o al menos eso creía entonces. Justo antes de que fuera el lugar el que me escogiera a mí. Justo antes de que decidieras acabar con nuestro calendario, arrojando una historia por el sumidero. ¿Quién nos iba a decir que aquella historia, aferrada a las paredes del desagüe, iba a regurgitar con tanta fuerza, mojándolo todo? A ti, a mí, a la casa que pudo ser y a las vidas que no llevamos. Mojando todo aquello que tan ciegamente creímos proteger. Y ahora, parado en este jueves, solo encuentro refugio en mí, cada vez más mío, más sombrío. Hace mucho tiempo que no tengo noticias de viernes, sábado o domingo alguno. He ido acostumbrándome al desuso de mi corazón, tendido en el día en el que te fuiste. Por eso, si aún alguien puede oírme allá, desde el lunes o el martes, si todavía laten los ecos de este jueves por la columna vertebral de la semana en que te encuentres, recuerda que no estás sola, que todavía alguien al otro lado de las tuberías sigue empapado tratando de secar sin éxito el recuerdo de un adiós de jueves, de un café frío, de una muchacha triste, desdibujándose entre sus días. Todo esto comenzó justo al final de nuestra historia, por aquí en algún cajón o en el desván de mi memoria. No recuerdo qué pasó, pero sin arte ni parte, una estrella se durmió y lo demás para qué contarte. Desde todo por el nada, desde otoño un manicomio, de esta muerte inesperada, desde mi manual de insomnio. De mi rendición a cambio de una mirada, y aún hay manchas de olor en esta cama desolada, que ya no entiende nada. ¿Y cómo puedo escapar de este azul laberinto, de esta maldita espiral? Si ya nada es lo mismo y son pedazos de mí, esos que en tinta una pirata y barbas de pescador, gastaba rubia la cerveza y negro el pantalón. Perdía en sus ojos la mirada en el infinito del bar, con el brillo de un ciego que una teta soñó alcanzar. ¡Hey! Compartimos inquietudes, mitos por canonizar, acordes imposibles y estribillos aún por inventar. Tocaba
mal la guitarra, impostaba con alcohol su voz, pero cantaba con tal descaro que hacía temblar al león. Vende cara a su canción, aunque le pese en el abrigo las cenizas de un corazón, las cenizas de un corazón. Y abandonó el local como un cliente cualquiera, sin dejarse seducir por el calor de ningún beat. Y entonces comprendí que habitan en las aceras malogrados genios, ignorados por beber, como un artista desconocido que vende cara a su canción, aunque le pese en el abrigo las cenizas de un corazón, las cenizas de un corazón. Tengo un poema que te haga vomitar, pero sabes que no es posible, que en tu palabra se anida el hedor de un ombligo muerto, la pus que supura la muerte de las mariposas, la piel que en carne viva llora protección, la quemadura que recorre el vientre, el tumor que nos vuelca el corazón en 2 segundos, el callo del tibio bronceado de tus manos, el excremento que salpica las armas, el moho del amor que entiende de fechas, las cucarachas que visitan tu cuarto por la humedad de tu llanto. Por eso es imposible escribirte un poema que te haga vomitar, porque tu palabra guarda aquello que nadie se atreve a decir. Bueno, ¿hay algún poeta más que se atreva a subir? ¿César? ¿César Ballesteros, te atreves? Venga, otro poeta más. Ahora que nos respeta la Virgen de la Cueva. César Ballesteros. Curiosamente también mañico, pero vitoriano de adopción. Lo único que... ¿Cómo suena esto? Yo lo recitaré de memoria, igual me equivoco un poco. Vamos a ver. En una cárcel de Granada, en una cárcel de Logroño, hay exceso de arcoíris y no todo se lo lleva el viento. Y se vuelve a confiar en la serpiente, en una cárcel de Jaén,
y nada las piedras esconden en una cárcel de Albacete. Y están contentas las gaviotas en una cárcel de Cantabria, y son caprichosos los alacranes del puerto de Santa María. Y en las cárceles de Madrid hay dos sombras donde debería haber una. Una cárcel de A Coruña, una cárcel de Girona, dos lugares, un mismo sitio, en donde alguien dejó escrito: madre, nací para sufrir, pero vivo vacilando. Gracias. A veces hay poemas y hay canciones que uno los escucha y le, sin entender mucho, no hay que ser un gran erudito, y dice, coño, este tío me conoce y no nos hemos visto nunca y está hablando de mí. Esta canción habla un poco de esto. Se titula El músico que me conocía. Sí, tengo algún problemilla aquí con el micro. Que sí, esta canción, la verdad que estamos encantados de estar en este casamiento de la música y la poesía. Nosotros pues bueno, aportamos lo que podemos, y lo que ha dicho David, esta canción se llama El músico que me conocía. Esas canciones que parece que cobran un sentido especial, ¿no?, cuando uno está pasando algún momento. A ver si os gusta. Después de una llamada siempre hay un empujón. Es la ley del fútbol, de los bares y del amor. Quizás compartimos mucho colchón y hoy las palabras solo son balas perdidas que desangran nuestra historia. Al salir del cielo te dije quédate, tú mirando al suelo y entre dientes mira, déjate. Tu suerte de campeón la derrochaste hace algún tiempo. Yo he dejado la partida, solo quedas tú en el campo. Yo ya sé que me tengo que apartar ahora, justo cuando las canciones hablan de mí, pero he aprendido a vivir con poca pretensión en el olvido. Desoyendo al satélite Meteosat, nuestra helada sobrevino mucho antes de nevar. Liberamos los fantasmas de la caja de Pandora, y la suerte de la ira se fue diluyendo sola, porque solo hay estatuas de sal si se mira atrás. Yo nunca lo he comprendido y por eso tengo que cantar. Más se perdió en Cuba y tocando habaneras. Según rezan los papeles, volvieron los calaveras. Yo ya sé que me tengo que apartar ahora, justo cuando las canciones hablan de mí, pero he aprendido a vivir con poca pretensión en el olvido. Yo me tengo que apartar ahora, justo cuando las canciones hablan de mí, pero he aprendido que me tengo que apartar.
grutas de la noche, escondidos tú y yo. Pero ahora nada es derroche, tan solo queda mi canción. No puedo parar el tiempo y a solas me escucharás cuando yo ya no esté. Y es que así grabado a fuego entre tu espada y mi pared, acostumbrándome al veneno, esclavo de tu ausencia y de mi ser, que permite que marchite esta carta sin remite, este adiós sin solución. Cuando yo ya no esté. Venga, que es la última, vamos a ponernos de pie, Faderilla, esas caderas. Y ahora hay gatos que me ladran cuando a solas por mi ciudad me deshago entre miradas por sus venas de alquitrán, y la luna plateada me mira con complicidad, recordándome que nunca volverás. Y cuando yo ya no esté, acariciaré tu sombra y jugaré como ayer a perderme en mi memoria. Y si eres capaz de ver más allá del sol, cuando yo ya no esté, préstame un trozo de tu habitación. Estrella ahí arriba que me pregunta, que me mira, y la burbuja está vacía, dejaste toda la luz encendida y me hace sentir tan pequeño que sé que te veré en mis sueños hasta que reconozcas mi voz cuando yo ya no esté. No acabe la poesía jamás. A ver esa independencia en las caderas, así con la guitarra y todo. Siempre es invierno y a mi lado ya no estás. Ya todo es en blanco y negro y tan solo quiero gritar que la luna plateada me mira con complicidad, recordándome que nunca volverás. Y cuando yo ya no esté, acariciaré tu sombra y jugaré como ayer a perderme en mi memoria otra. Y cuando yo ya no esté, acariciaré tu sombra y jugaré como ayer
trozo de tu habitación. Señorita Escarlata, muchas gracias a todos. Ha sido un placer compartir un rato de poesía. Me piden por aquí una canción, pero voy a hacerme el interesante. El martes que viene también hay una actuación en el Estichu a las 8. Aquí aparecerá esta canción. Hoy terminamos aquí. Así que tenemos 2 citas. El martes que viene a las 8:30 en el Estichu y el jueves 8 en el Sonora. Gracias.